sıfır, hiç kullanılmamış yepyeni bir çiftlikle karşınızdayım. Geldik çiftliğimizin konut kısmına. Alt kat 3 odadan oluşan yaklaşık 100 metrekarelik sıfır daire. Üst katımızda dubleks mesken ve burada tam 8 oda bulunuyor. Yaklaşık 200 metrekarelik sıfır daire. 700 metrekarelik kapalı alanın içerisindeyiz. Burası ahır olarak planlanmış. Su tesisatına varıncaya kadar her şeyle hazır. Ahır kısmının hemen yanında 4 kapalı alandan oluşan yaklaşık 200 metrekarelik odalar bulunmakta. Çiftliğimizde 3 dönüm kapalı alanlar, mesken alanları ve arka taraftaki tüm bu boş arazide çiftliğin mera bölgesi, hayvanları otlatma bölgesi.